Selamat pagi, anak-anak. Udah pada datang semua? Udah. Bagi buku selembar. Kertas, kertas. Ya, banyak. Pusing, buku ditaliin gitu. Pesor. Itu buku apa pesor? Lempar, Pak, lempar. Lempar lagi. Besok kamu. Nih, saya yang suka kayak gini. Kamu cukur nih, cukur. Siapa? Oke, ikutin ya. Ya, Pak. Nih. Angka L. Sini, sini. Ini, ini. Ini Pak, dia ngomong saya, Pak. Lama-lama rambut tuh gua cukur nih pakai beling. Oh. Oh, lagi. Blok. Catat lu nih. Eh. Ini Budi. Ini Budi. B U B D I D. B U B D I D. Budi. Budi. Ya, Sista. Sista. Sisi. Sisi. S. S. Kakak. Kakak. Siapa? Bambang. Bambang. Ulang, ulang. Ini Budi. Ini Budi. B U B D I D. B U B D I D. Jadinya? Bopeng. Bopeng. Oh, bopeng. Budi namanya Bopeng. Ini Budi mana? Budi anaknya PRT. Anaknya PRT bopeng. Beda itu. Waduh, bagaimana sih ini kan Nah, lu yang kecok. Ngajarinnya susah banget. Ngajarin gua enggak. Babak lu. Eh, Ya, Pak. kakak, Kakak. N, N. makan. Makan. Bacanya? Madang. Modong. Ini gara-gara aneh nih, rambut pakai cukur, besok cukur. Ya, Pak. Nah, iya Pak. Lu banyakan kutu. Gitu lagi. Oke. Susah juga ngajarin orang-orang ibu ini. Nih baca. L ili. L ili. B U Bu. B U Bu. R. R. Libur. Libur. Happy. Libur. Bilangin lu, sama guru lu. Gua katain kelas lu. L ili. L ili. B U Bu. B U Bu. R. R. Pre. Pre. Ah, Pra. Pre. Libur, libur, libur. kayak gitu. Jamblang. Lalu lagi. Gurunya hebat, iya. Iya, Nek. Udah lah. Pemirsa, begini nih kalau ngajarin bocah-bocah primitif yang sekolah di pohon bambu.